Stojite, galije carske, sputajte krme moćne, gazite tihim hodom. Opelo gordo držim u doba jeze noćne nad ovom svetom vodom. Tu na dnu, gde školjke san umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada, leži groblje hrabrih, leži brat do brata, Prometej nade, apostoli jada. Zar ne osjećate kako more mili, da ne ruši večni pokoj palih četa? Iz dubokog jaza mirni dreme ščili, a umornim letom zrak meseca šeta. To je hram tajanstva i grobnica tužna, za ogromnog mrca ko naš beskrajna, tiha kao ponoć vrh ostrvlja južna, mračna kao savest hladna i očajna. Stojite, galije carske, buktinje nek utrnu, veslanje umre hujno, a kad opelo svršim, klizite u noć crnu, pobožno i nečudno. Jer hoću da vlada beskrajna tišina i da mrtvi čuju huk borbene lave, kako vrućim ključem krv penušanjina u deci što klikću pod okriljem slave. Jer tamo daleko poprište se zari, ovom istom krvlju što ovde počiva. Ovde, iznad oca, pokoj gospodari, tamo iznad sina povesnica biva. Zato hoću mira da opelo služim, bez reči, bez suza i uzdaha mekih, da miris tamjana i dah praha združim u stutnjavu muklu doboša dalekih. Stojite, galije carske, u ime svesne pošte klizite tihim hodom. Opelo držim, kakvo ne vide nebo još te, nad ovom svetom vodom.